El Escuadrón 28 de la Fuerza Aérea Real está en una misión de entrenamiento. Su tarea, acechar e interceptar un automóvil a velocidad. Estos hombres están representando a terroristas en escape. Posicionándose en lo alto, el EH-101 cae en un descenso casi vertical. Descienden hasta unos 15 metros del suelo, viajando a casi 322 kilómetros por hora. Después, la nave realiza un increíble giro aéreo. Sus motores absorben el impacto de esta maniobra sin perder su postura. El helicóptero impacta el suelo en una vorágine de polvo. Es sorprendente e intimidante el estilo del helicóptero. Diseñado para aterrorizar y confundir a sus blancos, permite a las fuerzas especiales que descienden de la máquina capturarlos y arrestarlos. Verifiquen el automóvil. ¡Regístrenlos! ¡Ahora! En segundos todo termina. Solo queda un automóvil vacío y un cielo vacío. El secreto de esta maniobra es la energía impresionante y la precisión controlada por computadora de los motores del EH-101. Para decodificar cómo funcionan, observen esto otra vez. Primero, el descenso inicial. El helicóptero cae casi en forma recta. Las palas del rotor giran a unas constantes 214 revoluciones por minuto, pero no empujan mucho aire en realidad. Para los motores, esta es la parte fácil. A 15 metros del suelo, los helicópteros se estabilizan para realizar su ataque. Los rotores se hacen sentir en el aire, forzando al aire a retroceder para propulsar el EH-101 a su velocidad máxima de casi 322 kilómetros por hora. Los motores deben soportar la presión y mantener los rotores girando a exactamente el mismo ritmo de 214 revoluciones por minuto, a pesar de la sobrecarga. Cada movimiento de las palas del rotor se comunica directamente a los motores mediante las computadoras que el helicóptero posee a bordo. Se acerca el momento que distingue estos motores de todo lo anterior. Un extraordinario giro aéreo, de la velocidad máxima a una detención absoluta, y vuelve a empezar. Lo importante para mí es hacer que la nave gire 180 grados y lograr que de unos 290 kilómetros por hora reduzca su velocidad a cero en una distancia corta. Como pueden ver, es una maniobra muy agresiva. Los rotores principales están luchando con el aire. Primero, para detener la nave, y después hacerla girar para un descenso rápido. Es un impacto enorme para las palas del rotor y se transfiere directamente a los motores. Si los motores se detienen, como podía suceder con los de la antigua generación, la nave de 15 toneladas caería desde el cielo. Pero los motores del EH-101 absorben el impacto del giro y mantienen los rotores girando a un ritmo constante, superando el giro violento de 180 grados. Y en caso de que uno de los motores del EH-101 sea dañado o falle,
sus computadoras de a bordo alertan a los otros dos motores para que compensen la diferencia de energía y permitan no solo que el avión siga volando, sino que también continúe con su misión. Proporciona grandes posibilidades en un campo de batalla y confiabilidad, porque puede ser dañado o perder un motor y aún así continuar con la misión.